E rangiwhāwhā ai ō tātou whakaaro, mōhiotanga hoki ki tēnei take kia kaikanohi atu tātou ki te Whare Pāremata. Koinei te kanohi, te kaiārahi takirua i te Pāti Māori, ko Rāwiri Waititi. Koia e tatari ana, kei te pōtae o te waiariki tēnā koe. Kia ora, kia ora Orinia, otirā kia ora tātou. Te ture whakahaere rawa e Rao, kua poroporoa te ture kotahi kia toru kē ngā ture haere nei te wā. Ō whakaaro? Ā, he tīmatanga noa hoki tēnei, ā, kei te tautoko au i ngā kōrero a te, a te kaikōrero i mua noa atu i a au, ā, me āta whiriwhiri tātou me pēhea rā, ā, kia tutuki ai ki tā te, te hiahia a te, a te iwi Māori. Ā, i ngā ture katoa, ā, inā he, kei te tīni te kāwanatanga, me uru atu ko te Tiriti o Waitangi. Hei anō he, hei, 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 hei mea kōrero, engari me whakatinanahia i ngā āhuatanga katoa o te Tiriti o Waitangi. Koina hoki te, te, tētahi mea e kaha nei mātou a, a te Pāti Māori kia uru atu ki roto i ngā, ngā tīnihanga, ā, me te waihanga anō hoki i ngā ture hou, ā, me ngā ture, ā, whakatikatika pea, pērā, pērā pea taku kōrero. Engari mā ngā minita anō hoki te, te ruku atu i roto i wēnei, wēnei tūāhuatanga, mā rātou e whakaatu ki, ki te iwi, ā, he aha ngā whakaaro kei muri i ngā, i ngā mea nei. Kia ora. E ai ki a Minita Parker, ka whiwhi tūranga whai niho te Māori i raro i ēnei ture hou, e whakapono ana koe ka eke tērā, he kōrero rānei ka pahawa i pahawa? Oh, well, kei roto i te, i te wā ka tare anō ki tātou te kite i tērā āhuatanga. Ka roa kāwanatanga e kīa nei e ta, kei rerekē a Māori me ōna niho i roto i ngā kaupapa katoa. Engari kāre nō, kāre nō tātou kua kite. Ā, nō reira, kia kaha rā tātou ki te werowero atu ki te kāwanatanga kia tare anō hoki tātou i te kōrero i ngā take nui kei mua i te aroaro o te iwi Māori. Kia kauaka rā, rawa tātou, ā, e takahia ki raro, me whai mana tātou, ā, i roto i ngā mahi nei. Nō reira, kei te, kei te, kei te tika tonu, ā, i tēnei wā, engari kei roto i ngā rā, ā, ka tare anō hoki tātou te kite mēnā ka whai niho, ā, mēnā ka whai mana, ā, te iwi Māori, ā, i roto i te, i te, i te ture nei. Ka pai, ka nui ēnā kōrero mō tēnā take e hoa i te mea ko te take matua, ko te take nui kai ngā ngutu me kī o te marea o te iwi Māori i tēnei wā tonu, ko te take neke tai. He nui ngā kōrero e rere ana i ngā matimati a Tāmati Coffee, hoi anō e hoa he aha te whakahoki, tāu whakahoki ki ērā kōrero āna? Ā, well, e pēnei pea taku kōrero. Ka tiki ake au ngā, ka, ka tiki ketuketu i roto i te kete kōrero o ōku mātua tīpuna. Inā te kōrero a taku tipuna a Tamahae, ā, ka noa taku taiaha i te marahea. Ā, nō reira, aua atu ana kōrero, ā, ko te mea nui, ā, kei te tū awahau, ā, kia tare anō hoki tātou i te iwi Māori te tū rangatira, te tū anō hoki i runga i te mana motuhake me te tino rangatiratanga, ā, o ngā kaupapa nui e kawe nei e tātou, ā, ki tō tātou here ki te whenua nei i roto i tēnei whare tonu. Nā tēnei whare, ā, kei, kei roto i tēnei whare te waihanga i ngā ture. Ā, kia kauaka tātou e wareware, nā ā tātou mātua tīpuna i whakaaetia kia tū tēnei whare ki runga i te whenua nei. Nō reira, kauaka tātou e whakaaro he, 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 he whare Pākehā tēnei, me, ā, me, me, me mahi i ngā mahi e ai ki te Pākehā, e kāo. Nā ō tātou mātua tīpuna i whakaaetia kia tū tēnei whare, ko tāku i tēnei wā, ā, te takatakahi anō hoki i ngā ture e tāmi nei i a tātou i roto i, i tēnei whare, ā, i a tātou e mahi ana i ō tātou mahi. Nō reira, i tēnei rā, i tarea anō hoki awahau te tū ki te pātai i ngā pātai, ā, hāngai tō ki, ki te Minita, ā, ā, ki a Nanaia, and kāre te, te pika i whaka, i nōhia i awahau, nō reira, ā, he wikitōria tēnei mō te iwi Māori, ehara mō te Pāti Māori noa, engari mō te iwi Māori, mō ā tātou tamariki mokopuna hei ngā rā e haere ake nei. Ka pai tērā whakamōhiotanga au e Rāwiri, ā, nō reira, hei whakamutu pea i ā tāua kōrero ki tō titiro me pēhea e tau tika ai, e tau pai ai ngā tikanga whakahaere mō te mau kākahu ki rō whare, ā, e ai ki tāu nā titiro i tēnei wā. Kei te mōhio te iwi me pēhea rā te whakarākai i a tātou. Kaua te waiho mā, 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 tau, mā tauiwi, mā Pākehā tātou e tohutohu. Ka roa te iwi Māori e whakaatu ki te ao me pēhea te whakarākai anō hoki te ātaahua o te, o te whakarākai anō hoki i te tangata. Koinei hoki te mana o te tangata. And koia hoki taku kōrero, he whakarākai Māori tēnei, e ai ki te business attire e kōrerohia nei ia, engari he business attire Māori, arā te business attire Pākehā. Nō reira, inā waku kōrero ki roto i taku whaikōrero tuatahi i te whare nei, tangohia te taura i taku kakī kia waiata au i taku waiata i tēnei rā. I tū au, i pātai te pātai, i tarea anō hoki awahau te waiata i taku waiata, me te kore here i taku kaki i te taura e hiahiatia nei a tauiwi, a Pākehā, a te pika i tēnei rā. Rangatira ake nei. Kei te hoa, kei te rangatira, Rāwiri Waititi e mihi kau ana ki a koe mōu i whakawātea i a koe ki te kōrero ki a tātou katoa i tēnei ahiahi.